Tonon Karbilo Charlie Central Committee Lamding Road Asai Hemala tongsekot pen press meet ke pha laso ke pha nangkok alam the ke thanja pansin il tumnon dak bolo ke chengsin laso dimlong ne lada ka ke do tum han ni nilimena bangke lada Lamding Road along Ameiphu Thomson Rongpi lo kolang bangke bidisar lo lai chaning leng Puge Finance Secretary, Central Committee Finance Secretary, Longkring T, Puge Assistant General Secretary, the Jason Teron, Agolapu Assistant General Secretary, Jason Terondo, then Ladakh Ongdong Central Committee leaders Tumdo, Kaprek Long District Committee along the Pu District, along the Clematum, Kajirunga District Committee along the Clematum, Amren and Bokolia District Committee ke claim tum Ladakh Square la sinon pini monarlo that the club along Aisa RYA SYJ along litum student youth meet la so team along KSA Lamding Road atum KSA Lamding Road a man pen convention so pha lam thi aputhak sang tum han chi sharing to ini halada bangke Central Committee pen punon District Committee level tum sitame la so knowledge ajad knowledge ta wi awala si hala bang la so ke phapon halada amen ken pon CPI melatum alang tum KSA aphan jasmet pet KSA General Secretary Sumit temu alang phan alang litum CPI melatum nepon bor I det pen KSA ke thak je phan ka bor I hala bangke ington nai pusin tum KSA Central Committee pen podulo pini abangke si phurkemo ba ko pai lang no son si nangle ro son lo hala da ke alang tum KSA phan party je pin pen la son asai ke claim bangke la ke chok che derlo pen thirak me kolam sin tum podulo hala son asai bangke monon pista matu setame la son claim to derni pusin tum podulo athe Karbilo Charlie Asong la bangke matu party le ke parjap tali la Karbilo Charlie Asong bangke la ke Karbia khai Karbia pindeng support Karbia lamaki lahai ke pat jogya phan ke pa me panja phan ke pang tang panja phan jasmet pet Karbia ke duk kisung ke boy an ke pa jog panja phan si KSA ke amhal ke KSA ke cheng mena Karbia khai farman se karjapi dake madu political party of Harmande la KSA ke amang pate gali si non la CPI me la tombang jasmet pet CPI me la tombang KSA atom phan apong batai ke thagi apang ke claim ke thaga sai ke claim la bangke ing ton nai posinel tum nang litum atheng no penel tum ko tum pini penangan inot bangini Ladakh branch committee level long ke claim tum KSA Central Committee atum si student youth meet ke pha lason ke mang huden pen ki do tum tado anda ka manja branch committee a president secretary alang litum bangke alang tunge mang hu pen si alang tunge don lo ma se haldak nil tum phan theklong le det pen a jok alang tunge chawang thujoila se hala son atum tado pen ongdung nil tum nal tum phan put nil nal tum athengno nil tum pudum tum bangke CPI ma latum le nepon posita Sumit temu alang bangke Central Committee a General Secretary penaposi uthot KSA long chabang thuni posin tum nam tum atheng no pen tum hang welcome to the panel tum atheng no pen tum thang bon si kaddo kawe alam the bangke uthot advisor bale bathang bon na si advisor bangke ane thane lo di Karjo sudah pura de la sud kita kontan. Pini pherangke tum karjo hut hadak la jasmet bangke dak KSA Lamding Road tum aphan alang tum akoi kar bok nason heno ke ongdung BJP program la pen jasmet bangke ti maha solong election campaign along jasmet bangke advisor lai choning ling na pen Ameiphu Thomson Rongpi men and lor pen alang litum involved dun aselang tum hanar bukan pasun nangkok lo busi kipula sila sok thak kupila lam klar Nili ki chengsi pui bangke Karbilo Charlie Asong furkimu ke maju ke cipindak no lapen nanu tinta kacini angse busini lima tha lage media tum punon lage mane political party claim bang punon lage mane social organization claim bang punon ang ton ta karbi KSA alam bang ke lage furkimu ini than thede sita kadu boita chini sita amlong iti adhe kalam kaning ji
abang nili ke thak ang tung lain lo alangli pubangke marxist philosophy policy ang tu mata pe claim wrong number 2 bangke alangli political party long dunjui mula soala malangli kaning jedo nasini amlong ti komarlone ne chine stalage XKSA pusipu la somuni alangli kaning je teng kulote lake alang phansini kartu alangli CPIML a party pen botai ini election thurdunlo botai sibang MLA thurdunlo suri silong dunde botai si election thurdunlo pharoi silong dunde ko lake elect council autonomous council election thurdunlo pharoi silong dunde laso muni si dunai ako KSA alam apur kimu alam alang ke thanji alang moral right ave lape alang li ke inut XKSA chot alang li advisor ta kali to non KSA phan ke thak bang alang li interested ko pilone lage karbia khai acha tailong wandet sigini lasi laso puthak alang li ajrule pakke pakkang ajale pakkang on sidami alang li ke CPIML a party along national political party along standing along a member nili ka chinia teng pulote lasi laso abang pusi puthot laso lamding root akiase phan ke thagi pu bangke responsible ke amlong tilo lapen ni ki pui bangke laso dimlong aku inut pudun thui bangke general secretary bangke itu teklong tengte CPIML atum si kidnap lagi tum si laso controversy bansi la KSA aphan political ating pen CPIML ko pisi ki mathama laso teng ki pa claim ji phan CPIML national political party laso teng ki pa claim je phan si sumit phan kidnap de number 3 dimasaw alam mangke nili thaning tu dimasaw long isi thegam long lo hola dakke batai tinta ningkan krip only haldang EM long wangli pulote hala ke political party pugali karbia khe tunjong si la support non het nangli tu social media long adhek ke thek long tu hadak EM kavidet pen ke thek kire kavidet pen a join ni pen pula daga phan pilo mentune karbia khe tu phan election ja men pen mentune longle patta kang than ja men pen kapre la pusona kisung tu la sona kisung karbia khe ko nat si kisung ma karbia khe phan kirap ke ase tuma right pusini li matha dake political party alam itu matha unane lapen itung ke non ta political party long member inutawe staneli isi ganing je gang tung lalo non nili tum CPIML itung kache song phan claim ra perudulu sa non nili tum claim ra ponut KSA achievement alam itu matha nei itum KSA achievement pilo non new building dak construction dambo lake aprang nitum KSA dak central committee ki do hulo pulo tangte arwe kili litrina lang ke wak pancenglo ang tondo sta non new building nang pilo lake autonomous council atum non ta BJP nang du nei amuk du nei pula so alama bi sida nili non ki pu gang tung bangke non motivated ko pilo la so KSA phan tunai ako ke thak thui do kokma la so yong si ke thak do kok polo tangte responsible amlong ge pinike KSA lo ajak ding kluiben se avi lasi amlong ingti lason ninge thap ninge prupen pakek pakang pen KSA bang ke thak kroi ki lapen moheta dak dulo manja KSA branch atum latum tunlo aputhak chi theklong ledelo KSA central committee ban theklong ledelo ako wang thuruplo lasi non dan itum positive sense enlo lapen media do mana itum choning rigela lo je asika prek alam nang litum same encourage pinang ne KSA ke thak bangke nilitum ipudun kang tung hula dak theklong ke KSA a meeting dakali Aisa RYA tum student and youth convention busitu lasi hula dak Aisa ban ke pangtang kudak RYA ban ke pangtang kudak CPIML ban ke pangtang long nitum kudunia thaya bi hala bang sita la so dim long KSA banner used to that la so dim long KSA Thomson man ka sorsar mane ban ka sorsar hula bang ke anta ington nei lasi hemprek aphan longri aphan jong si klemi pulote non ilituma hin pen non KSA ke chithak nei apor gali doan KSA ke chithak atum banta itum ke pangrun nei atum media tumta responsible lo intellectual tumta responsible lo political party tumta responsible lo lan chot kali itum kar bi det chingrum chot kali si kapre ka phante itum pangrum si aja include pen bahari achievement সংবিধান long kitu article 4244A jong si pachunji pulote innut aphanda bat bipin bensi itum chun unji pusi litum awange matha nei lasi la so dim long pensi KSA non sumit alangli phan bangge nitum ke chichardun nitum ke theklong dun nituma assessment ke sumit phan ke CPIML pensi net check lo laso CPIML ben net check bangke CPIML a party tum alangli phan nang lo thusi alangli phan KSA phan paklem pa meji phan alangli phan nang lo thu nei pusi ni to hin nang litum jansing timung pen sumit timung aphan welcome lo jong si alang litum wang vedet apan alang litum jong si kache pangtan je phan klem thurong protang te
KSA Lamding Road hini tokok ji angring tokok mamate kopi dok pulo sota lason claim nang ni busini tung pulo lasi jong se alang litung bang bidat pulo tang lason claim nang ne la bangke abera level bangke sentiment dukok ji hala district level ke sentiment dukok ji lasi alang litung bangke lage responsible du lasi alang litung phan ile tum tunai KSA men pen ke chok pa theng lai ke tum lang ni oi lasi alang litung sami KSA phanjong si mathathi khailong ri phanjong si mathathi thot jong si tung KSA pangtang nei pulo de ke thak panging tangtelu lasi thak nang nei KSA ke non ta por dola jensing ke lage KSA central committee long da member ave nang li tumle lasi mathanoi KSA central committee long member ave district committee long ka expel also la phansi ako dunai KSA central committee president ke manji pulote la komasi chok chema nang li tumle insai na tu lasi la son gali la tumbang ke KSA puthot thak rinon KSA ke thagi gali lo KSA dak kaching room long si wang nang pu si tumai inten kai til tangte pini amai long check star pen KSA Lamding Road advisor mention lor pen si pulo lai chaning leng la pen KSA Ameiphu Thomson Rongpi phanke arpu pen pasun tang lo ko tang nang pen pilo aku miti si gali ke arpu ke pasun lo pasun pola tuma moral right duma je la tuma long ko not a moral right pen si do lo je la so committee long kumane a VP ta kumane AGS ta kumane a president ta kumane advisor ta central committee a set alang li tum lo mal lo invite ke KSA central committee ke manani sitani tumke invite pustame laphan nepri KSA sumit aphan ajakong kom he kama laphan nep bor idet kumane ke family puma laphan tum bor idet bangke KSA ke chok che puba lasila tumke moral right aveni tumana pasun ji ke lage moral right kalilo lage nang tum hey aphan longri aphan ke claim tum pona tum chini lo sita non dubom tike lapen hey longri aphan ke claim a competition bange hinone kumatsi itum khay pharma kisu pharman karja competition ma labange hinuni stani tumta puingtung la tumjong si arsa aisa arwai ipen KSA amen en ipen kaprek amen ki en penjong si ke claim kang tung do pulote kaprek amen ki seng mangani tuma badhawi sa KSA ban thakde ripu bancho ini convention lo for any pen KSA ban competition avelo classic illegal pulote Jingwai dawilo illegal lo la silason claim nang ni pulo stano ni tum approach bangla lo CPI mel la tum sumiti mung phane nang lo det sing lo nang litum proposal jong salang litum deng dit pulo tak te nang litum alang litum deng dit nahi litum hof ke ni thedu alang litum deng ni sing thedu deng nang kogi puba nang kogi pusi litum ning thedu jong sila ke dunai pulo te karbia khai phasi si ako akahino purkimo binakho asya son claim dit nahi kopina alam pen ke lahe claim nang ne la pen kumane amlong tum election i thuri phan chot bang ke lage KSA ke thak nang ne pusun tum bolong aisa arwai la pen atum kini conventional ni tum han general secretary nang phasi ni tum banglo sita la so ke banglong ni tum thang chi ne pin ben si banglo pinindak paman bangke isi KSA ga aruga puthot ke parjap soson si parjap lo tu asila so ke parjap alonge nilitum nili ning hangi puthot akaprek affection silam bilang bangke lasi isivet affection do unonon for affection lo lasi puthot ke parjap nai ma yenang nilu pang lasi akai sumit timung stame puthot dak wang pen nilitum claim thura pen nang pasi nili manja branch secretary pen pachini sula pan dostom ni ko somsin nalitum phan ma student and youth rally si asona alam sin phang khan lo la alang poster tar lo theglong sita ni tu mang chini det pen hola son KSA affection silam ji bang ni tum chini na sila so pot bang ke alang li phan mi chuning ri lo son affection silam nang lo daya teng kai mang le tum pem pon nang ya tan to la president